yokukhonzela. That we have a place How to is it serve in coming Fort Hare. about? Ihamba kanjani? Sorry? Or akafumani feedback. Sibabhalelile We've at written the a request letter yalabazalwane. yesicelo of the brethren. Amen. Siyabulela kakhulu. We thank you so much. Bazalwane, Brethren, sizosebenza ngempela. So, we going to work ngoLwesine indeed. ngo-6 On Thursday, 6 p.m., ubuya bandakanyeka if you are soba involved, ne-meeting apha. we will have a meeting here. Hallelujah. Uzawuva apho ke You will hear intoni then esifuna ukuyenza what we want to do. to what level. Iyofikela kweliphi inqanaba. Hallelujah. Amen. Asishayeni izandla sishayele uBishop. Let's clap hand for Ubaba Bishop. Hallelujah. Bishop, Bishop, nisebenzile Eastern Cape. you've worked really hard in the Eastern Nisebenzile, Cape. baba. You've worked hard. Sesiyazilungiselela nathi lapha. We are also gearing ourselves up. Sesiyalangazelela imvuselelo. We are wishing for a revival. Mandi shwangathele umsebenzi wami. Let me wrap up my Excellent. work this morning. Sinikeleni. Let's give, Ngizodedela ubaba uBishop and then I will let enze Bishop. umsebenzi wanamhlanje. to do today's service. But Kodwa, uYesu Jesus, njengoba efikile as he has come ukuzokukhupha to take you out enhlango, of a desert, khupeka umuntu kaThixo let yourself be taken out kusenexesha. whilst you have time. Yenza njani? Khupeka usenantoni? Usenexesha. Yenza njani? Khupeka Allow yourself usenantoni? To be Usenexesha. taken out while there's time. Leya ndoda That man yaphuma got out. kwathethwa ngayo. It was spoken of him. Bengibatshela Bishop Bishop, I was nangale ndoda telling okuthiwa them nguvele Mnguni. about this Noma man, ngingangenanga in Velemkun. the details of the story. Although I didn't go into But I was details. sharing about the man of Magadara. Kodwa bendithetha ngendoda yaseMagadara. So ndabalisa ukuthi kunendoda And I eyathimba shared ifamily yayo that there's a man who took Yayohlala all his emangcwabeni. family and went ngoba to stay with ibhanjwe them ngumoya. in the Umoya tombs. mbi. The spirits are bad. Amen. Kunjani umoya? The Mbi spirit ngempela. is very bad. Are you ready to give? Nilungile unikela. Ekunikeleni kwethu In our giving, sizawashiya lawa ma-envelopes we'll leave the envelopes behind, emihlatshelo the ones, ehamba nale ndaba yomhlaba. the ones that are Sawunikela with izishumi. the soil. Will only give the Neminikelo tithes and the eminye. offerings. Hallelujah. Ama-envelopes wona senze njani? Siwabambe. We shall hold on to the envelopes. Khupha ke imali yakho enhle Take out your beautiful money ozonikela ngayo. that you will give with. Next week Le veki zayo, ngizanisherela ngenye into I will share something else, ukuba sesizawunikela njani apha ecaweni. how we are to give Our here in free will church, offerings. iminikelo yethu. Hallelujah. Ngizanisherela next week. I will share to you next week. Love the money. Uyayibona le mali oyiphethe? Ithande le mali, the money you are carrying Iyipassport yakho is your passport eyempumelelweni. to success. Every time you give, Lonke ixesha unikela, let it be a ministry. mayibe ngumsebenzi. Unganikeli nje ngoba ulandela abantu. Don't just give to just follow people. Niyayibona le ndoda You see this man, umjekulu. Mr. Mjekula. Umjekula ngibona. Ithi ngibona. Let me see. Uzamile uphethe 300 uzamile. He's giving 300. Akamane abe khona lo mzalwane. This brother is not normally with us. Amen. Zamsharela something. I will share something Amen. With him. But it's good. 300 ayiphethe. Kodwa If you want ilungile. Offering. It's Amen. 300 that is giving for umnikelo. Bengifuna uthini? What was I saying? Phene iba lento sathana. Sorry? It must be a ministry. Mayibe ngumsebenzi. Iyalahleka lento bengifuna uyithetha. Sorry? All right, ngiyayibona leyo. Kodwa ke bazalwane, But brethren, uThixo God makatshale la enhlizweni yakho. let him plant in Indlela your ofuna heart ukumphilela ngayo. the way you want to live for him. Uma lokho kwenzeka, When that happens, don't leave the money part. ungayishiyi le ndawo yemali. Is the main thing Yeyona ndoqo in our lives. ebomini bethu. Let me share something. Mandithethe oku. Njengoba bengiku holiday As I was in a holiday, ngangomso kusasa the next day ngivuka ngiyathandaza. I was praying. Nangilala When I slept, umoya loyingcwele ungibonisa something. the Holy Spirit showed me something. Ithi into This thing Oh. said, uma iphela when it finished, uthi kimi he said to me, yonke imali all the money ye power of the cross of the power of the cross iyabuyela. is coming back. Amen. Amen. Nesebantwini Even that is with the Nekuphi. people, wherever. Nale usathana ayibambe hostage kuwe. And that which the Uthe devil is uThixo holding hostage, iyabuyela. God said it's coming back. Niyazi kuneyimali uThixo azibambe hostage apha ebantwini. You know, there are some money the devil is holding hostage amongst Sibona the thina people. kunzima kanti see it kudala uThixo difficult. abeke kuwe ukuthi unikele. Only if you find out- Usathana ukubambe hostage. The devil is holding you hostage. Uthe uThixo uyabuyekezela. God said that money is coming back. Ndacela uAndile uphi? I told Ndavuka Butandi, ndabalisela uMr Maxhasi. I shared this to Mr. Sathandaza Maxas. sabonga. We prayed and we thank God. Amen. 4 hours later. Iiyure ezine No, more than ezidluleyo. 4 hours. I think abo 1. I think about Kungena one, imessage esuka nkosikazi. a message came in that was from my Abanye wife abantu bebanemali yethu. that some certain people 350,000. who held my money, Uthi kungena imessage a ethi, message came we in just deposited the money. ethi siyifakile, sisandoyifaka le mali. Mina wow. And I said, wow. Amen. Amen. Njengoba sipledgile ukhona sekafaka i30,000. As we have pledged, Siyambonga there's uNkulunkulu. one who have already paid 30,000. We Hallelujah. thank God. Uma ninganayinkinga, uma unenkinga ne, If you have we a problem, understand we are people. Siyaqonda But singabantu. sifuna ubathandazela labantu. But we want to pray for these Whether people. private Noba or here. kusecaleni okanye apha. Egameni likaJesu. In the name of But lo Jesus. nyaka But this year, uThixo uthe God it's a said, year of favor. unyaka wefavor. Everybody ophethe from 200 upwards, Everyone Ofuna usukela ukuzonikela. 200 ukunyuka who wants to give, stand up on your feet phakama ume ngeenyawo zakho. and let me pray. Ndizawuthandaza. Ukhona Are phethe there 200 such- upwards, Abaphethe You want 200 to give. unyuka ngaphezulu, stand on your feet. phakama ume ngeenyawo I want zakho. to pray. Ndifuna uthandaza. Dear Heavenly Father, Baba wethu is osemazulwini, this time again leli thuba where we kwakhona come and apho worship sizayo sizokhonza you wena using our money. ngeemali zethu. As they come to give, Lord, Njengoba besiza bezonikela bless them, Nkosi, Father. basikelele Nkosi, Increase from where yangeza they take from. apho bathatha In khona Jesus' name. ngegama likaYesu. Amen. Let's come and give. Asizeni Sizoyibeka sizonikela. la. Let's come and Sivile put the msilawa money. ama-envelopes we-sacrifice siyawabamba wona. We heard that we will hold on to the Asizeni sacrifice siziseni iminikelo envelopes. yethu. Let's bring our offering. Abaphethe 100 mabalandele. Awunayi-2 100 une-100 rands, they can come as you well. want to give to the Lord. Ufuna Landela. unikela kuThixo, come. Hallelujah. Thanks. Abe 50 mabalandele. God bless you as you are coming. Mbambe ngesandla, mbambe ngesandla. Hello sisi, Mamtsweni. Mbambe ngesandla. Thank you. Enkosi. Asizeni. Ophethe ijubili, abaphethe ijubili bangayizisi manje, bazayizisa ngela xesha. Lona onikela ngemoto uze nayo. Aningixolelanga. Iphi? Hawu. Abangixolelanga. Igcinwe phi? He didn't tell me. Wow. That's a wonder. Abe 20, 30, come. Bonke abe 20, 30, come. God bless you. Come, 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 come. Senzela ayizibele engokusi elakwakhe edakuba otakuba oyibano otakuba otakuba oyibano efe takuba otakuba otakuba oyibano efe uti imasibo lele kuJesu ngokuba wasifela yena wasifela yayisibe engokusi fela kwakhe masibele masibo ele kuJesu ngokuba Abe Abe 10 mabalandele. Bonke abe 10 mabalandele. Ayisibele Nkosi fela kwakhe taho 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 oibando fefe taho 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 oibando fefe taho taho Sebeni. Hey. Yonke inhlobo yemali mayilandele. Yonke enye inhlobo yemali mayilandele. Awulezani. Let's pray. Masithandazeni. Siyabonga uNkulunkulu wethu We thank you, our Father, iminikelo for the offering ephuma ezinhliziyweni zabantwana. that's coming out of the hearts of your Isikelele children. Somandla Bless it, Father, egameni likaYesu. in the name of Jesus. Amen. Amen. Bazalwane, Brethren, si onke lama pledges sesipledge ngawo all these pledges we have pledged, kwenziwe ama groups. groups were created. There is a group you belong to. Khona group obelonga kuyo You will be told. uzawuxelelwa. So nizawuthola ama messages asuke ofisini You get messages from the office uma kufika i-10 yakho ye-meeting. when it's your turn for a meeting. Please attend the meeting. Ngiyacela ube I khona want to pray emeetingini. for the people. Ndifuna uthandazela abantu. I want to speak with you. Ndifuna uthetha nani. I want to give you the heart of God. Ndifuna unikeza inhliziyo Egameni kaThixo. likaJesu. In the Hallelujah. name of Jesus. Amen. So hlala umamele Listen out. immediately, zama ingabikho into ekuphazamisayo Don't let anything disturb when you. the call is made. Xa umnxeba usenziwa. Hallelujah. Amen. Siyabulela. Sesiwagrupile We've already Ama grouped groups. the groups. Sekhona. They are already Shoda nje there. kubanikizwe. You just need to be called. Amen. Amen. Then ke sobona nama leaders wethu We'll see our leaders of nako our konke groups ke okunye. and everything else. I think next week Ndiyacinga kule veki we'll be izayo able to see that. sizawuqala uyibona loo nto, andiqinisekanga. Amen. Mandibulele Let me appreciate ngale ndaba yesikolo. with this issue of the school. Ngivile i-report I heard the uba report abantu bebabaningi bebazile kuzoregister. But there were many people who came to register Ake their sishaleni children. Izandla leyo ndawo. Let's clap hands for that. Okusikelela kakhulu What blesses me the most ukuba kuthiwe people were willing is that abantu bayibona ingekho le mali they so saw this money. abakwaziyo Those who were able to, baye bavolontiye ukuyongeza. They volunteered to put Senzela more. ukuthi singahluleki bazalwane. We are making this so that we We do are not. Aware ukuthi ayikho le mali. We are Ena aware that this akusikuba money is sinemali. little. It's not that we have What we money. Have is the heart. Into esinayo yintliziyo. I promise you, this is what I Ndiyanithembisa. Want to say. Yile nto ndifuna uyitsho. Le mfundo abantwana benu abazoyinikeza The education that your children will get iphezulu kakhulu. Is of high standard. So noma umntwana wakho ungathi uhamba kwesiphi isikole, Whichever school your child you goes still to, need that, those classes. Usayidinga, usazidinga eza class. Well ke, we are still to work ngoba anginelisekanga ngo-Friday and Saturday. Sisezosebenza, I'm not satisfied We want to with Friday create a and Saturday. Space naphakathi evikini. Sifuna ukwenza Remember, ithuba for even now during the it's week. Not a full-time school. Ayisosikolo We sisisigxina. Are playing a support system. Senza indlela yokuxhasa. Sifuna abantwana bethu bagqwethe ezikolweni. We want our children to excel at their schools. And njengoba kunama-program amile ezikolweni, As there are such programs azoqhubeka at school, lama-program la. These programs will Ababalekayo continue. Bazobaleka, Those who run will run. Abadlalayo badlale different things. Those who play Nizobona different kuzoba sports, peace. it will be peace. Hallelujah, amen bazalwane. In the end, Ekugqibeleni, a future will be created in those children. Ikusasa Egameni lizokwenzeka likaJesu. Kwabantwana in the name of Jesus. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. We thank We God so must be much. proud and we Kufuneka must be thankful of that vision Sibulele ngegama umbono. likaJesu. In the name Sifuna of Jesus. iphele lento yokusapha. We want this Lento yabantu abasaphayo supplementary, sifuna iphele tu We want to ingasabonwa end. nalabo eyihamba khona. The supplementary system, we want it to end. Amen, siyabulela kakhulu. We thank you so much. In a normal situation, Kwixesha or let eliqhelekileyo, me do that, mandenze njalo. eh ngicela sishayeni izandla sishayele unkosikazi. Let's clap hands for my wife. Eze ngaphambili. Let her come to the front Azosibulisa. And greet us. Thank you, my wife. Ndiyabulela nkosikazi. Eh kukhona la kumele ngiphuthume khona manje. There's somewhere I have to be Ngiyabuya. Right now. I'm coming right now. Eh uma eqeda, After she finishes, the worship team the worship team will give us item. Izawusinikeza umhlabelelo. I don't know how we will indicate after that. Emveni I won't be koko, coming here. Andizuphinda ndibe The sabuya. servant of the Lord Inceku kaThixo will come izawuza. And we will have a great time Soba nexesha in the elimnandi presence of the Lord. Ebukhoneni bukaThixo. Amen. Amen. Hallelujah. I will need to, though I'm late, Nangona sendishwe but lixesha, I will need to listen to you speak. Kodwa ndiyawuthanda ukumamela xa uthetha. Sorry. Even if you are short, but I will still listen. Ndizawumamela noba uzawuba Thank you mfutshane. So much for being here. Ndiyabulela kakhulu uba ube khona nathi. They pray for you. Bayakuthandazela. I pray for you as well. Nam ndiyakuthandazela. Bonile abantwana bakho ba-right, baphilile. You saw your children are in good order. Sonke si- You are all in good order. Nawe ngiyakubonela. I can see you are also in good order. Mandibulise kubazalwane bonke. Let me greet all the brethren. Ngokukhethekileyo ndibulise utata uBishop. Especially let me greet Bishop Khoza. Bishop Khoza. Amen bazalwane. Amen. Ndibulise nobaba. Let me greet Baba Nabefundisi ekungenzeka baphakathi kwethu endingabaziyo. And all the pastors who might be amongst us whom I don't know, Neendwendwe zonke eziphakathi kwethu. And all the guests amongst us. Egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. In the Amen. Name of Jesus Christ of Nazareth. Kumnandi kum xa ndilapha bazalwane. It's so nice for me to be here, brethren. Njengokuba esitsho ubaba As Baba was saying, ukuthi niyandithandazela. That you are praying for me. Kuyavakala. I feel it. You can feel ukuthi ikhona i-backup etshoyo enkulu emva kwakho. Kuyavakala that there's a backup that's behind you. Isikolo sisikolo, bazalwane. A school is a school. Kusetyenzwa nzima. You work hard. Awukwazi uthandaza uthi, "Nkosi ndincede," ekubeni ungakhange uzifunde iincwadi zakho. You can't say, "Lord, help me," when you have not studied your books. Inkosi iza kunceda xa uqale wafunda iincwadi zakho. The Lord will help you after you have studied your books. Khumbula usanda usindiswa kwam. I remember the day I got saved. Uyambona mos umntu osanda usindiswa unentshiseko yento yonke. You can see that there's a person who's just been saved, they've got fire on everything. Ndandisenza ustandard 9, grade 11 ke kwii-terms zanamhlanje. I was doing grade 11 then, Eyi, itsho ikeyboard emvuselelweni. and the keyboard will play in the revival. Kwakusondela ixesha lee-exams, final exam. And I was approaching my final exams. Ndibhale ezo ncwadi ndithi, "Hayi, ndiyemvuselelweni." I will just put my books away and say, "I'm going to the revival." Ndifike ephepheni. And then when I reach the paper, Iqine ingqondo ithi nkqi. I will get stuck Ndingayazi neyokuqala neyokugqibela. and I won't know where to start Because khange ndifunde. because I didn't start.